amigos, bienvenidos sean, espero se encuentren bien. Hoy les presento el cómo hacer una fogata para su velero, así como conectar los LED para lograr el efecto de fuego. Espero sea de su agrado, le den like y se suscriban. Y sin más, comenzamos. Para este proyecto necesitaremos popotes transparentes, LED rojos y LED tipo flama, corteza de ramas secas, ligas pequeñas, silicona pintada, ceniza fina y ceniza media, pegamento de contacto, pistola para silicón y tubos de silicón que sean de los transparentes, no de los opacos. Primeramente, recortamos los popotes del tamaño requerido, en el cual y en uno de sus extremos colocaremos un LED rojo, colocando antes un poco de silicón pintado rojo, buscando pintar el interior del popote. Aplicándole inmediatamente un poco de silicona caliente y antes de que seque introducir el LED para después y con el mismo silicón rellenar o tapar el extremo del popote, dejando ahogado el LED pero sobresaliendo sus dos patas. Ya solidificado el silicón, ahora y por el otro extremo rellenamos el popote con silicona pintada, dejando un pequeño espacio para rellenarlo con silicona caliente para evitar se salga la silicona pintada y dejamos secar. Ya solidificada la silicona, le damos una mano de pegamento de contacto a todo el popote dejándolo secar. Para darle la apariencia de troncos reales, utilizaremos corteza de ramas secas, buscando que éstas sean lo más posible al tamaño del popote, las cuales obtenemos haciéndole un corte longitudinal para después despegarla de su rama. Para ayudarnos a despegarla nos podemos ayudar dejándola sumergida en el agua por una noche para después hacer lo indicado anteriormente. Sin importar que no salga completo, pero sí tramos que podamos colocar a lo largo del popote ya preparado, y ya después de aplicarle pegamento lo sujetamos con ligas para que se queden pegadas en su lugar, tal como lo podemos apreciar en el video. Para ya seco y en la parte que quedará viendo al fuego, aplicarle pegamento y sobre este espolvorearle ceniza fina. Para ya terminado, checar con un cargador de teléfono de más o menos 6 volts, cuyo cargador debe tener una resistencia de 100 o 120 ohms para poder checar el funcionamiento del LED. El cual, y para hacerlo parpadear y que su encendido no sea fijo, tenemos que conectarle en serie un LED tipo flama, con el cual lograremos esa función de parpadeo. Como información adicional les diré someramente que existen dos formas de conectar los LED, que es que una de ellas es en serie y la otra en paralelo. El tipo en serie se van conectando los LED uno después del otro, conectando el negativo del primero con el positivo del segundo y así hasta conectar los que queramos. Lo malo de esto es que mientras más LED conectemos, mayor tendrá que ser la capacidad de nuestro cargador para hacerlos funcionar. El siguiente tipo es el paralelo, y como su nombre lo indica, los LED irán conectados a dos líneas paralelas, donde una será la línea negativa y la otra la positiva. Y así vamos colocando uno a uno los LED que queramos, siempre y cuando se conecte su lado negativo con la línea negativa y el positivo con la línea positiva, que dicha numeración la dará según el lado que conectemos del cargador.
Los LED están hechos para corriente continua, donde tiene que respetar los polos, por los que para saber su polaridad o su lado positivo y negativo, la podemos saber al ver el largo de sus patas. La más larga es positiva y la más corta es la negativa. Pero en el caso de no poderlos comparar las patas, es solo ver el LED y notamos que podemos apreciar dos triángulos, uno más grande que el otro, y cada uno corresponde a una pata, por lo que el triángulo más grande corresponde al lado negativo y el más pequeño al lado positivo, y con esto ya sabremos dónde conectar cada polo. Para este proyecto hice 7 troncos, los cuales los colocaré uno a uno en forma equidistante alrededor de la tapita plástica, la cual tiene tierra pegada. Para poder ubicar correctamente estos, los dibujé en una cartulina circular del tamaño de la tapa, donde ubiqué estos 7 más otros 7 que irán en la parte central. Dichas cartulinas las pegamos en la tapa por la parte inferior y así ubicamos y hacemos las perforaciones para poder pasar las patas de los LED y poderlos conectar en sus respectivas líneas. En un dibujo más grande ubiqué los dos grupos de LED que necesito, el circuito exterior donde irán los troncos y el circuito interior donde irán los LED amarillos o tipo flama. Cada uno de los circuitos los conectaré en forma paralela y por separado, donde podemos observar las dos líneas tanto negativa y positiva donde conectaremos los LED del circuito exterior. Así como también podemos ver las dos líneas del circuito interior, las cuales buscamos se puedan conectar los LED sin necesidad de atravesar líneas o algún LED. Para el final conectar el polo negativo del circuito exterior con el polo positivo del circuito interior y hacer una conexión tipo serie con los dos circuitos para hacerlos funcionar al mismo tiempo. Ya pegadas las cartulinas en su lugar respectivo y realizadas las perforaciones para las patas de los LED, ahora y con alambre calibre 20 de ese que se usa para bisutería y siguiendo el dibujo hacemos las líneas de conexión necesaria tanto positiva como negativas. En donde conectaremos las patas de los LED correspondientes a cada polo, doblándolas al mismo tiempo cortándolas si fue necesario para que solo toquen la línea que les corresponde, haciendo lo mismo para los dos circuitos, tanto el exterior como el interior. Aquí ya podemos observar todas y cada una de las patas unidas a su línea correspondiente, donde también podemos ver unas se unieron solo doblándose y otras hubo necesidad de soldarlas. Ya terminado esto, solo será necesario hacer la conexión en serie antes mencionado de los dos circuitos. Y así conectamos el cargador para verificar que todo funcione bien. Como siguiente paso será aplicarle silicona caliente en el centro para aparentar las llamas, ayudándonos también con pedazos de silicón transparente recortados para aparentar tramos de troncos hechos brasas. Después de colocarle la silicona caliente, ahora y con silicona pintada de color amarillo, pintamos preferentemente la parte superior de la silicona del centro, dándole 2 manos o más según nuestra apreciación. Para ya seco, ahora pintar la parte baja de esta, pero ahora con color rojo, dándole una o varias manos según nuestra satisfacción, así como dejándole algunas marcas en la parte superior. Ya seca, ahora con pintura negra marcamos algunas partes, tratando de simular pedazos carbonizados pero ya apagados. Como paso siguiente, y al pie de las siliconas y los troncos, aplicamos pegamento y ponemos ceniza grano medio a todo alrededor del área.
Al terminar y para enfatizar más los pedazos de madera quemado, ponemos pedazos de carbón en algunas partes del área. Y ya por último, y aplicando un poco de pegamento, espolvoreamos sobre este un poco de ceniza fina para ya al último nos quede algo como se muestra. Bueno amigos, es todo, espero que haya sido de su agrado, para que sigan apoyando este canal, su canal, viendo los videos de principio a fin, dándome like, comentando, compartiendo y suscribiéndose, así como activando la campanita para que no se pierdan ningún video posterior a este. Muchas gracias y los espero en el próximo video.